Assalamualaikum teman-temanku sekalian. Hmm, Bersama aku di channel Fahresya ALF. Nah, kali ini yuk teman-teman sekalian, kita mengenal hewan hutan liar. Nah, di hutan liar itu persis suaranya kayak gini teman-teman, kata ayahku ya. Ini di sini itu nanti kita akan mengenal jenis-jenis binatang, jenis-jenis hewan liar. Nah, dari mulai yang buas sampai yang nggak buas. Nah, tuh seperti ada gajah. Nah, itu ada gajah. Itu gajah. Itu ada kuda nil. Nah, ada sapi. Ada apa? Beruang ya. Kuda itu kudanya mau terbang ya. Itu ada harimau, raja hutan ya. Untanya nyasar ke sini ya teman-teman. Padahal biasanya di padang pasir ya. Nah, itu teman-teman lagi berbaris itu gajah yang paling depan ya. Ada kuda nil, ada sapi, ada beruang. Nah, ini gajahnya teman. Siapa yang pernah naik gajah? Ayo. Nah, itu ada sapi teman. Tempatku sapi itu ya diternakin teman-teman ya. Nah, itu ada harimau tuh jalan. Untanya ngejar. Wah, dikejar sama singa. Nah, itu ada gajah ya. Ada kuda nil teman-teman ya. Ada sapi itu. Nah, itu sapi. Sapi itu lembu ya. Nah, itu ada kuda ya. Kudanya hitam bagus. Itu ya teman-teman. Itu ada unta. Nah, itu ada gajah teman-teman ya. Kalau Fahresya sukanya apa ya? Kuda tuh, kuda itu teman-teman. Ada harimau. Fahresya takut teman-teman. Kalian takut nggak? Oh ya teman-teman ya. Mengenal hutan liar dengan efek hutan asli teman-teman. Oh ya, jangan lupa ya teman-teman ya. Subscribe tuh teman-teman. Nah, ini Instagram aku fahresya.alf ya. Kalau terus ini YouTube aku Fahresya ALF. Itu wah itu teman. Waduh, kasihan itu untanya mau jatuh. Oh, gajahnya juga mau jatuh teman-teman. Nah, ini ya. Ini ya berbaris itu singa, ada unta, ada harimau, begitu ya teman-teman. Nah, itu pada jalan teman-teman ya. Kudanya itu mau terbang teman-teman. Ya udah dulu ya teman-teman. Aku mau bubuk. Enggak, mau sholat.